Halo guys, ini adalah teknik mancing dengan sangat mudah ya guys. Kita lempar umpannya, tunggu sebentar, langsung nyot. Iya, dapat guys, dapat. Yes, dapat ya. Oh, ikan apa ini, coba kita angkat ya. Kita angkat coba. Oh, ternyata ikan beles guys, ikan beles. Oh, lumayan ya tarikannya ya. Ini dia ikannya. Kita coba angkat ya. Iya, ini dia.